Ayangnarni Bangladesh ni Hindu Bangali rok Tripura hastiwa phaifru borokno thairna bagui Tripura hapang tam khlaika Langonjar bumi tar ni ain pass khlai nau chini Tripura sani drum ha dokhol khlai pebikha aprungke a Langonjar bumi tar ni ain no sabaikha apte haiklai te kaisa je borok ni yago Tripura hastini laibuma rasmala je borok ni yago no to a borok butharjaknai hwnei ain swnamjakmani sung jotono saiman lamsugo haino hai Tripuri khorao khapone Tripuri takhukte bukhurok tini sung thaisa thaini kok reglaiye salainai abo hungke rasmala je borok ni yago tongui to bijra hanmani amolne simin tabuk pisi 2020 jora sopaika tabuk bo bijra no tongkho phia Tripuri khorang ni kokhe obose tamni bagai kesam rasmala porikha ke bijra eba guli order hnai pass khlaimani abokhe tamni bagai sabai jagya dofano hamjaknai hnai sini Tripura sani political rok dal bidal asayo thuyo goirok basao thuyo apte haiklai tabuk bo basao no tongkho agi hingke mairong sersani bangai political tabuk ke khitai khorsani bangai political made masa de tong abole saimania phiaba khitai no khungsani bagai political thunglaimani dofani bagai hinai samung tanglaimani grass level ni simin ayang kusuk beram jora sung nogui no tongo phiaba Tripuri khorang tini kok sananai mani khe obose dofani bagai samung tangnani bagai montri gothon bu khlaina nango hnai alliance ngi assembly go thangnai ro kok sikrija huisi tonglayo Tripuri khorang ni kok hungka ke je borok original rasmala ruwi manai aborogno ashukuti rnai asuk lagrnai Tripura hapangni simin saklai manya de tamni bagai assembly thangai thui tonglai Langonjar bumi tar hasigi pebikha ain sabai rjakbaikha rasmala khe taw phano atkiwi no tongkho abon khe tamo Langonjar bumi tar no se sabai mano ke rasmala porikha ke bijraya abon bo sabai manble Tripura hastini lukurok jotono kesam rasmala porinani bagai naisingri tongo phiaba akasam rasmala boroto ke bo saimania tongo bukhauk simin kaisa puito tongo sini dofani lukurokni asu simin no sengnango rasmala porimani obo bijraya tumuna ani yago original rasmala tongkho hnai saklai manai rogno ke Tripura hapagni simin lokho koটি taka puruskar na angthung chung jotono saimano Sachindralal Sinhoni simin tuluk khlaino sini Tripuri dofani lukurokno suklugna chekmani sung tabuk phano arni nokhri manyakho suno soi sakomor saknani bagai sini laibuma sakomorna naimani tini Tripuri khorang koktun simin che hayuni lukurokno rohori mano phiaba abono sasharwi telangnani le sini dofani lukurok se asamuno charathai aboni bagai kacham kokrokno tuluk khlai ma khursamani kokse aboni bagai Tripuri khorang simin koimo hayuni lukurokno dal bidal political opposition tabu phana tongnai kahmano tongoi tongo eba NGO ngai himui tongnai kahmano tongoi tongo dofani bagai hnai chirigui tongnai rokni bisingo aborokno Tripuri khorang simin koimo norokni sanmungni bisingo original rasmala naitugui karinani intheng rok hnai norokni sanmung rokni bisingo norok dadi kwangma apti hai khlai NGO motha tongo chini chubalai buthuk riang bro koloi rupini dal bidal hoda aptai kwangma chini NGO dal kwangma gilama tongo aboni bagi dofano tisanani bagi samung tangnai hodani phano ungthung student organization rok phano ungthung political ni INPT Tripura Berlin state party phano langthung jesuk phano langthung norokni sanmungo khairogui dofani laibuma chini original rasmala no kairgnani bagi Tripura phapani thani sanmung ya phalai di hene Tripuri khorang koina musumani kokse hengkai khapani Tripuri takhukte bukhro apte haino dofani bagai nangmani koktun chung Tripuri khorangni mangpliwo chung ruina tongo saklaibo tongo aboni bagai Tripuri khorang no phandrani bangai tumunu noro YouTube nai tongo subscribe khlaijakho ke subscribe khlainen bai kobok nai te Facebook o tuhuno nai tongkha ke page no like by follow khaina bai kobok nai norok apte hai khlai khangke chini channel no video da mani loge no norok notification mannai te chini Tripuri khorang no kotor khlai awai khlainani bagai chini video no share khlainani bagai bo dofana hamjanai lukurok no Tripuri khorang ni simin koinai paithakni kaisa kobok mungka he tumuno chini khorang no Tripura hapang khanawi je borok ni yago original rasmala tongoi tong a borok no asukuti Tripura hapang rnai ni sapano phiaba kaisa muita narakdi abuni bebak rasmala no kaini kaitham boy naijat khlai duplicate xerox copy khlai narakdi ni Tripuri khorang ni simin je borok ni yago rasmala tabuk tongoi tong borok no Tripuri khorang ni simin koinai hingga khaponi Tripuri takhukte bukrok tinin bagi ahai no